Embura egenderete koenekigwa chinsemo ao chia Gusii ase boigo chiamate chinyinge chigenderete goetera amakong'u ase ogotanyora oboraro. Enka y'omong'ina Rusia kwamboka korwa ase ekenyoro kia Nyamerande eward ya Marani nigo basabire obokonyi bw'okoagacherwa enyomba eye magega y'ogotwerwa ase korara isiko kobwatekana nenyomba eyio yabochokire. Morikito Diponi Asanya noroboti rwa ase enchera y'oboikeranu. Ime ase ekenyoro kia Nyamerandi, egotoka ewodi ya Marani, ebunge ya Kitutu Chache North, nigo eamate y'omogaka Michweya egendererete goetera amakong'u ase ogotwerwa nembura kobwatekana nigo enyomba yabagoteire. Gosangana omong'ina oye Rusia Kwamboka nigo omogaka oyo iga ang'anyete goetania emiaka ikomi yaerire na komotigera abana magega Eng'ana goika bono iga buna tokogenda embeo atamanyiri aase aberete. Amarieta ange okorusia kwamboka, nigo mbwate ase nigo mbwate omochando bwa enyomba, engwerete, nomenyete na abana bane, bonsi omogaka iga achiete agantama agantiga inche bweka, nabo nkona kong'ang'ana na obogima na abana igo ne na enyomba ende nensarekerete. Nigo bagwetera chingaki chinkong'u ane ne chingaki embura egotwa, Eng'ana ekobairera barobwo gotenena ase enyasi goika yakoorire gotwa. Ase ogotwerwa kw'enyomba igo tokobwata twaimoka twagenda twaikaransa eroom eyemo, yatuyasira, naende tore na twa twasoa rise yasirire korwa twasoa twarara na abana. Chingaki echio nigo bono baerera amakong'u aria bagwetera ane nase okonyora endagera ya kera rituko, naboigo gosomia abana abwo bono bare ase chisukuru, Boigo bare nokogania okonene anene gw'okonyora chisemi. Oyomo iga agosoma Nyansiongo, timbwati inchera ende nabo nkogania oo, nonya na ase abarai bankonye lakini rende nana goikera. Igo ngotebia omonto omonto bwebacha ong'aina ng'aina bwebacha. Timbwati inchera ende ndanyore nonya ne na enchera ya okogora ribati, nonya na endagera nebwate emechando ake. Tindikonyora mono igo nkomanya korwa bono ekebarua naende kia ekondo, natoreire omonto echae ndore gose nankonye enchera nkonyere abana. Gosangana eamate yaye nigo bono babeire kirori ase ogokorerwa nonye nemechango ane nase ogosiira chisemi ase enka eyio, ing'ana bono bado etigarete koba negetiira ekenene ase okonyora. Obogima abwate nobokong'u, ebinto bia nyomba tabwati, akorachangerwe nabo ong'e omwana achiete esukuru yachangeretwe, tabwati kende gionsi, na nyomba gento nkeiyo. Bono kera egento. Mware gwancha momokonye, ase ogwancha kwaino. Nyomba nonye kende nyomba tabwati kento nyomba, yaya. Nonye na esukuru agoteba omwana nachete esukuru yachangeretwe nke, nonye omoisia onde nachete iga iga nkaigwa ng'aki yaya na naremeirwe esuku esukuru, oyo asoa korera gochia paara. Bono timanya ma paara abwo nachete akaegwa chibesa. Ogosemeria kwabo nkori ng'a abare namayianda na omoyo bw'ogwancha nigo bono baboorigwe gosira eamate eyio, erio nabarabwo banyare konyora ogosemeria gw'okonyora obogima obuya bwa ankio. Bono ninkanetie oyobwate ogwancha okuya nkonye, ang'agachere enyomba ritang'ani, inyore ase ngosoyia omotwe na abana bane ribaga erambwateranie. Oripotire egetaseni kiao kia Getembe korwa iga ase ekenyoro kia Nyamerandi, egotoka ewodi ya Marani ebunge ya Kitutu Chache North. Ime y'ekaunti ya Kisii eria nigo nkorokwa Dipon Asanya.